Mir sinn drop ugewisen, datt jiddereen eng Hand mat upeekt. Wou d'Enquête net à charge et à décharge gefouert gouf. Alleguer de 27 Juli zu Ettelbréck ze gesinn a bréngt de 27 der nach vill bréngt der nach vill mat. Wat mech ubelaangt, wëll ech Iech soen, firwat dass ech kämpfen. Ech kämpfen ëm d'Vertraue vun de Leit. War Wahloptakt voller positive Messagen, voller Courage a voller gutt neier Ideeën. Oh yes, mär sinn alleguerten zefridden. Mir si frou, dass de Premier erëm dobäi ass. Fir mech ass dat e perfekte Choix. Ech denken, dee Mann huet et iwwer 18 Joer laang gewisen, wat hie kann. Also ech géif scho mengen, et war ganz impressionant, wéi vill Leit dass den Owend hei waren an och d'Stëmmung an der Partei selwer. Ech menge fir den Oktober kënnen déi aner Parteie sech trotzdem e bëssen ustrécken, well et war eng Demonstratioun vun Stäerkt den Owend vun der csv. Ech denke schonn, dass d'CSV erëm eng Kéier ganz gudde Score maache wäert. Ech fannen, dass et e ganz gudden Optakt war fir eng Wahlcampagne, wann een dat dann esou ka soen. An ech muss soen, ech fir mäin Deel stinn voll hannert dem Premier. Et huet mer ganz gutt gefall an ech si frou, datt mer op deen dote Wee elo sinn, wou mer am gaange sinn ze goen. Et ass déi éischt Kéier wou ech erliewen, wou esou vill Laut applaudéieren, virun allem och d'Kierzt an d'Argumentsvielfalt vun de Rieden huet mer gefall. An wann et esou weider giff goen an der csv, dann huet csv an der Zukunft näischt ze verléieren. Ech hunn dat immens gutt fonnt, wou den Här Juncker da seng Ried gehalen huet, war zimlech kämpferesch eriwwerkomm an zum Schluss, dat war e gudde, gudden Ofschloss ginn zum Schluss. Jiddwereen huet applaudéiert, war zefridde mat der Ried. Also ech hu se excellent fonnt an ech fannen, wann déi Stëmmung wéi se haut dobanne war, wa mer déi mat an d'Wahlen huelen, dann kënne mer nëmme gewannen. Mir ware bei der Aschreiwung derbäi elo fir de Süden. Also dat war fantastesch, wéi d'Leit schonn esou begeeschtert war fir eranzekommen. Esou vill Leit hunn ech eigentlech nach net gesinn. Chapeau fir d'Leit vun der csv, déi halen zesummen an dat ass och richteg, well mer hunn eise Jean-Claude Juncker, deen enker als Spëtzekandidat mat an d'Wahle geet. Et war esou, wéi ech mer virgestallt hunn, datt et och ass. Wann ee bei der csv ass, da kann ee soen, datt mir halen zesummen an dat war wierklech super. Ech fannen d'Leit sinn einfach, stinn honnertprozenteg hannert der csv an besonnesch hannert dem Här Juncker. D'Stëmmung war super, euphoresch. Et war wierklech immens flott den Owend hei bei der csv ze sinn. Et ass wierklech eng Freed op déi Wahlen a mir wäerten och déi Wahle gewannen a mir wäerten dat Bescht dora erauszéien, wéi et nëmme méiglech ass. D'Stëmmung hei um Fest ass super, et ass eng Opbrochstëmmung do, d'CSV hält zesummen an ech mengen, dat mer 31 Leit bäikritt hunn als Membere beweist, dat et dee richtege Wee ass. Tiptop Stëmmung an wéi der gesitt hei ass all eng super Atmosphär an hoffentlech geet esou weider och fir Oktober, den 20 Oktober, da wäerte mer eis erëmgesinn hoffentlech. Merci.